Kaks päiväd jäi äipäivähäsäi Ireskan leibän praznikahasai. Ülembaižed papid i käskišton opendajad melitiba, kut manitusel voiži tabata Iisusad i surmita händast. Vaiše ei oliži praznikan aigan, hö sanoiba, miše ei oliži kida jokselust rahvahan keskes. Vifanias eli Simon, kudamb edel läžui prokazas. Konz Iisus oli hänen pertiš sömäs, sinna tuli naine. Hän toi alebastrahižen astian, kus oli lujas kallišt puhtast nardanvoid. Hän murenzi astian i viškaiži voin Iisusan pähä. Eräsed otiba pahaks necen i pagižiba kesknizoi: Min täht mugaine voin rajadus? Sen voinuiži mödä enambal mi 300 dinarijal i anta rahad gollile. Hö kovas laiba akad. No Iisus sanoi: Jätkad händast, miks tö ved händast pahaze melhe? Hän tegi mine hüvän azjan. Golled oma teidenke kaiken aigan, i tö void tehta heile hüväd, konz tahtoid, no mindai teidenke ei ole kaiken. Hän tegi, midä voi. Hän edelpäi voidi minun hibjan maha panendan täht. Todeks sanon teile: kaikjal mirus, hot vaiše kus saneliškatas hüvän vestin, johtutaškatas mugažo nece naine i pagižeškatas siš, midä hän tegi. Juda Iskariot, üks 12 openikaspäi, mäni ülembaižiden papidennoks, miše mödä Iisusan heile. Konz hö kulištiba necen, ka ihastuiba i toivotiba anta hänele rahad. Juda etsi nügad mugašt aigad, konz voiži anta Iisusan heiden käzihe. Reskan leibän praznikan ezmäižel päiväl, konz oli vero rikta äipäiv lambas, openikad küzuiba Iisusal: Kus tahtoid södä äipäiv sömišt? Mö lähtem i tegem sidä. Iisus oigenzi kaht ičeze openikad i sanoi: Mängad lidnaha. Teile vastha tuleb mužik, kudamb kandab vezi nökačun. Mängad hänen taga. I kuna hän tuleb, sigä sanugad pertin ižandale muga: Opendai küzui, kus om pertinpolь, kudambas minä voin södä äipäiv sömižen ičein openikoidenke? Ižand ozutab teile ülembaižel žirul suren pertinpolen, kus kaik om laditud i vaumiš. Tehkad sigä meile sömine. Openikad läksiba matkha i tuliba lidnaha. Kaik oli muga, kut Iisus oli heile sanunu, i hö vaumištiba äipäiv sömižen. Konz tuli eht, Iisus tuli sinna 12 openikanke. Konz hö oliba stolan taga i söiba, Iisus sanoi: Todeks sanon teile: üks teišpäi, mez, kudamb söb minunke, möb mindai. Openikad tuliba pahaze melhe i zavotiba sanuda toine toižen jälghe: Jose voižin olda minä? I toine: Jos se voižen olda minä. Isus sanoi heile: Üks teišpäi 12-päi, mez, kudam painab leibän nezhežo astijaha kuna minäki. Mehen Poig lähteb tägäpäi, ani muga kud oli sanotud hänen polhe pühiš kirjutusiš. No gorä sille, ken möb Mehen Poigan. Sille mehele oliži paremb, miše hän ei olnuiži sündnuki. Sömižen aigan Isus oti leibän, kiti Jumalad, lohkaiži leibän i andoi opinikoile sanodes: Otkad, sögad, nece om minun hibj. Sit hän oti maljan, kiti Jumalad i andoi heile, i hö kaik joiba sišpäi. Hän sanoi heile: Nece om minun veri, uden kožmusen veri, kudamb vodatadas äiden mehiden täht. Todeks sanon teile: enambad en joškande vinpuspäi sadud vinad sihe päivhäsai, konz joškanden ud vinad Jumalan valdkundas. Hö pajetiba kitjand pajon i läksiba Voipun mägile. Isus sanoi heile: Necil öl tö kaik hülgäidad mindai, sikš ku pühiš kirjutusiš om sanotud: Jumal rikob paimnen, i lambhad joksaškandeba kaikihe polihe. No konz eläbzon, minä lähten edeld teid Galileaha. Siloi Petr sanoi hänele: Hot kaik toižed hülgäidažeba sindai, minä en hülgäida. Isus sanoi hänele: Todeks sanon sinai: Tämbei necil öl, edel sidä konz kukoi kahtišti launub, sinä koumašti sanod, miše et tunde mindai. No Petr völ luimba saneli: Hot minai pidaiži kolda sinunki, minä nikonz en sanu, miše en tunde sindai. Necen sanoiba kaik toižedki. Hö tuliba tahoze, kudamban nimi oli Gefsimania, i Isus sanoi opinikoile: Ištkad tägä, kuni minä loičen. Hän oti ičezenke Petran, Jakovan i Joannan. Hän zavodi nügüd höbstuda i tustuda. Hän sanoi heile: Minun henk om suris tuskas, surmaližes tuskas. Varastagad täs i olgad herkhil. Hän mäni vähäižen edemba, langsi maha i loiči. Miši se aiku voiži mäniži siriči händast. Hän sanoi: Avva, Tatam, sinä kaiken voit. Kanda nece-mal' siriči mindai. No ei kud minä tahtoin, a kud sinä. Sit hän tuli tagaze i löuzi opinikoid magadamas. Hän sanoi Petrale: Simon, magadadik sinä? Edik sinä üh časudki voind olda herkhil? Olgad herkhil i loičkad, miši et putuiži manitushe. Heng om mehel vahv, no hib' om väl'. Hän mäni möst edembahko i loiči ühtuižil sanoil. Pörtes hän möst löuzi opinikoid magadamas. Vahv uni umbišti heiden silmäd. Hö ei tiädnugoi, midä sanoda hänele. Tuldes kolmanden kerdan, Iisus sanoi heile: Kaikense tö magadad da lebaidatoiš? Kaik om selged, se aik om tulnu. Mehen Poig antas grähkhižiden käzihe. Libugad, lähtkam, minun möi om jo lähen. I sidžo, konz Iisus völ pagiži, sinna tuli Juda, üks 12 opinikaspäi, i hänenki äimehid, sured veičid i seibhad kädes. Heid oliba oigendanuded ülembaižed papid, käskišton opendajad i rahvahan vanhembad. Iisusan möi oli jo sanonu heile, kud hän ozutab, ken om Iisus: Se om se mez, kudamban minä tervehtan. Tabagad händast i vegad tarkas kacten täspäi. Tuldes hän sidžo mäni Iisusannoks i sanoi: Ravvi, Ravvi, i tervehti händast. Mehed tabaziba Iisusan. Üks tägä seižoišpäi tembaiži suren veičen i iški ülembaižen papin käsk-abunikad muga, miši čapui hänel korvan. Siloi Iisus sanoi heile: Olinik minä razbainik, ku tö tulid tabadamha mindai sured veičid i seibhad kädes? Kaikudžen päivän minä olin olnu teidenke pühäkodiš i opendanu, a tö et tabadanugoi mindai. No pühile kirjutusile pidab todenzuda. Siloi kaik openikad jätiba händast i pageniba. Iisusanke oli noir mez, kudamban päl ei olend nimidä, vaiši pölväsine kangas. Händast tabatihe, no hän rästihe kanhaspäi i pageni alasti heidennopäi. Iisus todihe ülembaižen papinnoks, i kaik toižed ülembaižed papid, Rahvahan vanhembad i käskišton opindajad kogozihe sinna. Petr astui edehali Isusan jäl'ghe i tuli ülembaižen papin per'thesai. Hän ištuhe käskabonikoiden noks i lämbitihe lämoino. Ülembaižed papid i kaik nevondkund etsiba todištust Isusad vaste, miše händast surmita, no ei voinugoi löuta. Eräsed kelhas väritiba händast, no heiden todištused ei olnugoi ühteiččed. Siloi eräsed libuiba i väritiba Isusad mugaižel kelastussanoil: Mö kulim, miše hän sanoi: Minä murendan necen mehiden käzil tehtud pühäkodin i tegen koumes päiväs uden, kudamb ei ole tehtud mehiden käzil. No nenigi todištused ei olnugoi ühteiččed. Siloi ülembaine pap libui, mäni keskele i küzui Isusal: Mikš sinä et sanu nimida heile vastha? Mikš hö sindai väritaba? No Isus oli vaikti, hän ei sanund nimida. Siloi ülembaine pap küzui udes: Sinäk oled Messia, ülenzoitud Jumalan poig? Minä olen, sanoi Isus. I tö nägištad Mehen Poigan, hän ištuškandeb vägevan Jumalan oigtal kädel i tuleb alahaks taivhan pilviden päl. Siloi ülembaine pap rebiti ičeze soban i sanoi: Miččid todištajid meile völ tarbiš? Kulid, kud alenzoiti hän Jumalad, ka mitušt meld oled? Hö kaik oliba üht meld, miše hän oli vär i tarbiš surmita händast. Eräsed zavodiba sül'gta hänen päle, hö saupsiba hänen modan, löiba händast i sanoiba: Ka sanuške, ken sindai löi. Varjoičijadke löiba händast modpoliškoihe. Konz Petr oli alahan ezitanhal, sinna tuli üks ülembaižen papin abonik neižne. Hän nägišti Petran, kudamb lämbitihe lämoino, kacuhti hänehe i sanoi: Sinäke oled Isusan nazaretalaiženke. No Petr sanoi, miše ei olend: En tieda dai en elgendake, miš sinä pagižed. Hän sanoi i läksi irdale. Siloi launuškanzi kukoi. Neižne nägišti händast udes i sanoi kaikile, ked sigä oliba: Nece mes om Isusan sebraspäi. Möst Petr sanoi, miše ei olend. No päliče lühüdas aigas toižedke, kudambad sigä oliba, sanoiba hänele: Sinä nacen oled neciš sebraspäi, vid sinä oled galilealaine, sinun paginke om mugaine. Petr sanoi vahval sanal: Surmičekha Jumal mindai, ku minä kelastan. Minä en tunde necida mest, kudambast tö pagižed. Necen aigan kukoi launuškanzi toižen kerdan. I Petrale johtui melhe, midä Isus oli hänele sanunu: Edel ku kukoi kahtišti launub, sinä koumašti sanud, miše et tunde mindai. Hän voikaškanzi.